sepi lokasi nih. Kita akan mancing di sini nih. Dan di sebelah sana, di ujung dekat rerumputan atau bekas penambangan pohon, saya akan naruh kamera di sana karena biar dapat ke sini nih, angle-nya dapat ke sini. Tuh. Kalau di sini saya kesulitan menaruh kameranya. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita mancing di curug. Di curug samping perumahan. Katanya di sini banyak ikan dan ini sarang ikan. Kita coba dan kita buktikan ya. Tuh teman saya lagi mulai. Yuk ikuti. Wow.
saya akhiri sampai di sini ya dulu karena cuacanya sudah mulai sore. Mendung, besok kita kesini lagi. Tuh. Saya sepil lokasi deh, biar rilis ya. Sepil lokasi. Oke. Terima kasih yang sudah menonton. Semoga mudah rezeki dan sehat-sehat selalu. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.